Амма улууһун Хатыҥчаана уһуйааныгар Чэчир хартыына галереятын астылар. Галерея оҕону кыра сааһыттан патриотическай тыыҥҥа иитэр итиэннэ үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйар сыаллаах тэрилиннэ. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Арассыыйаҕа педагог уонна наставник, республикабытыгар үлэ, Амма улууһугар историческай нэһилиэстибэ итиэннэ дойдуга бэриниилээх буолуу сылларын чэрчилэринэн Амма нэһилиэгин Хатынчаана уһуйааныгар Чэчир хартыына галереятын астылар. Ол курдук галерея бырайыагын уһуйаан иитээччилэрэ Надежда Захарова, Алена Толстоухова уонна Мария Игнатьева ааспыт сылтан саҕалаан уһуйаан салалтатын кытта ыкса үлэлэһэн олоххо киллэрдилэр. Оҕолору худуоһунньук үлэтин кытта билиһиннэрии бу хартыыналар нөҥүө кэрэҕэ, оҕону кэрэҕэ, үтүөҕэ уһуйуу диэн буолар. Уонна хартыына нөҥүө бу тугу билсиһиннэрии диэн буолар. Дьыл кэмнэрин, олох-дьаһах, күннээҕи олох, айылҕаны. Галереяҕа аан бастакынан Амма улууһун биир бастыҥ, оҕо аймах аналлаах элбэх хартыыналардаах биллиилээх худуоһунньук Николай Рязанскай хартыыналарын туруордулар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ худуоһунньук бэйэтэ эмиэ кыттыыны ылла уонна биир хартыынатын уһуйааҥҥа бэлэх уунна. Акылаат уже түһүөхтээх кыра детсад оҕотугар Оннооттон уже культурнай өттө подкованнай буолуохтарын сөп буолар. Олохтоох художниктары билэн, хахайда художниктарын билэн, ол онно аналлаах дии саныыбын. Оннуттан кэрэҕэ кэрэҕэ уһуйуллубут киһиттэн киһиттэн үчүгэй киһи таххар буолла дии. Кэлбит ыалдьыттарга худуоһунньук хартыыналарын туһунан уһуйаан иитиллээччилэрэ үөрэ-көтө кэпсээтилэр. Холобура, бу хартыына холустаҕа масляный красканан уруйдаммыт аата Олоҥхо диэн. Олоҥхо диэн ити биһиги сахаларбыт героический эпоспыт олоҥхоҕо бухатыыр абааһыны кыайар, ото олоҥхоһут диэн баай тыллаах кэпсээн. Бэлиэтээн эттэххэ, Чэчир хартыына галереята улууска иккис галереянан буолар. Онтон салгыы улуус атын уһуйааннара эмиэ бу саҕалааһыны өйөөн маннык курдук галереялары тэрийэр былааннаахтар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.